Pamiarsa, pandemi COVID-19 janten mawasana ring makudang-kudang usaha sektor pariwisata sane ngaonang perekonomian ring Bali. Nanging ring galah puniki taler kanggen selah nangiang bisnis lokal antuk negepin prokes, mangda kesehatan miwah ekonomi sida mamargi sinarengan. Salami pandemi kantun nglimbak perekonomian Bali sane dahat ngandelang pariwisata janten nampenin pakeweh. Pandemi patut kanggen galah ngruruh selah anyar. Silih tunggilnyane sane kalaksanayang olih pangusaha perempuan Bali sane sadurungnyane maswagina ring widang pariwisata. Ni Made Ayu Sriwati nyarengang samian krama utamanipun pelaku usaha antuk nangiang usaha lokal. Mangda usaha pariwisata miwah bisnis lokal sida mamargi sinarengan tur maning ngraksa ring tengahing pandemi. Rauh mangkin ipun nguah pakaryan malarapan mungkah bisnis warung makan lawar ayam sane krasayang sida ngwantu ekonomiipun. Tiang melihat juga, baik itu di mall maupun di restoran yang beberapa restoran yang buka, yang lokal, ada juga yang di sana pengunjungnya, tapi tidak seperti apa yang mungkin harapan orang bisnis. Ya. Tapi tiang rasa, ya memang, hampir 65% drop ekonomi Bali. Kenapa? Kita tergantung dengan pariwisata. Pariwisata, ya. Nah, kalau di Jawa mungkin dia tergantung dengan lokal. Nah, di sinilah pelajaran kita di Bali, bagaimana kita menyeimbangkan bisnis lokal dan bisnis pariwisata untuk menutupi operasional kita ketika ada musibah lagi seperti COVID, seperti itu. Ipun mapangapti ring tengahing kaonnyane pariwisata miwah bisnis lokal mangda saling sokong antuk manggihin perekonomian sane imbang. Kaptiang samian angga sane mapaiketan, setata tegep nglaksanayang prokes tur pandemi sida digelis matilar. Putu Ratna, Bali TV.